Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size öksürükten bahsedeceğim. Öksürüğe ne iyi gelir? Bunların faydalarını anlatacağım. Vücudun savunma mekanizmasında yaşanan problemlere bağlı olarak ortaya çıkan semptomlardan bir tanesi de öksürüktür. En ufak boğaz enfeksiyonunda ya da gıcıklanma durumunda öksürük ortaya çıkar. Bundan ötürü öksürüğe ne iyi gelir? Geçer, nasıl geçer? Hemen her yaşta insan tarafından sıklıkla araştırılan bir konudur. Bu öksürük çeşitleri bir insanın yaşamı boyunca devam edebilmektedir. Bazıları da oluşan hastalıklara bağlı hastalığın tedavi edilmesiyle beraber geçer. Bebeklerde, çocuklarda ve yetişkinlerde öksürük farklı nedenlerle bağlı olarak ortaya çıkabilir. Oluşum nedenlerine göre tedavi uygulanabilir. Doktor tarafından öksürüğün kaynağına yönelik geliştirilen tedavi programının yanı sıra evde doğal ve bitkisel yol öksürüğün giderilmesi de mümkündür. Peki bebeklerde, çocuklarda ve yetişkinlikte öksürük neden olur? Nasıl geçer? İşte yanıtı. Öksürük ne çabuk geçer? Kuru öksürük ne yapılır? Ciğerden gelen öksürük için ne yapılmalı? Soğuk algınlığı öksürüğüne ne iyi gelir? Bu soruların hepsini cevaplayacağız. Öksürüğe ne iyi gelir? Öksürük için bilinmesi gereken en önemli konulardan biri öksürüğün bir savunma sistemi olduğu, öksürüğü geçirmek yerine öksürüğü etken olan nedenlerin tespit edilip tedavi edilmesidir. Bebeklerde, çocuklarda ve yetişkinlerde öksürük tedavisi yaş gruplarına göre farklı yöntemler uygulanabilir. Sizin için öksürüğe iyi gelen şeyler ve nasıl geçireceğimize dair bilgiler hazırladık. Bunlar öksürük şikayetini azaltılabilir ve tamamen kurtulabilirsiniz. Öksürüğe iyi gelen şeyler: ayva çayı, ekinezya çayı, yaseminli portakal çayı, kuşburnu çayı, sütlü bal, ıhlamur, zencefil, ada çayı, pekmez, pastil, günde en az 2 litre su, zerdeçal ve zencefildir. Öksürüğü ne geçirir? Yukarıdaki listemizde doğal ve bitkisel yöntemler denemenin yanında bu yöntemlerde uygulayarak öksürüğü de geçirebiliriz. Bulunan ortamın havalandırılması, oda nemlendiricinin kullanılması, soğuk ortamlardan kaçınmak, sigara ve diğer tütün ürünlerinden uzak durmak, burnu temizlemek, buhar cihazı ile buhar solumak, yastığımızın dik ve hafif yüksek olmasını sağlamak, parfüm gibi kokulardan belirli süre uzak durmak. Öksürük nasıl geçer? Bu sorunun yanıtı ve balgamlı öksürük türlerine göre açıklayacağız. Kuru öksürük nasıl geçer? Öksürükte balgam bulunmayıp gıcıklanma hissi bir öksürük oluşuyorsa bunun adı kuru öksürüktür. Kuru öksürüğün oluşum sebepleri altında birçok hastalık yatar. Bunlar nezle, faranjit, grip, reflü, astım ve benzeri hastalıklar olabilir. Kuru öksürük geçmezse boğazda tahriş, yanma hissi çoğalır. Kuru öksürüğe ne iyi gelir? Sorusunun yanıtı uzman doktorlar bronş genişletici tedavisi olarak önermektedir. Kuru öksürük için evde uygulanabileceğiniz yöntemler de vardır. Boğazı nemlendirmek ve yumuşatmak için bitki çaylarını deneyebiliriz. Ihlamur, ekinazya, papatya, ada çayı, yasemin çayı içmek iyi gelecektir. Onun yanında ılık su ile bal karışımı ya da süt ile bal karışımı içmek kuru öksürüğe de iyi gelir. Kuru öksürük tedavisinde bulunduğunuz odanın kuru ve havasız olması öksürüğü tetikleyeceği için oda nemlendirilmelidir. Oda nemlendiriciniz yoksa sıklıkla havalandırmanız da gerekir. Balgamlı öksürük nasıl geçer? Öksürük ile beraber gelen sıvı koyu kıvamlı akıntılı balgam öksürük denir. Öksürdüğünüzde çıkan balgam sanki göğüs kafeslerinden geliyormuş gibi his verir. Bu durum en çok kış ayları ile beraber soğuk algınlığı hastalıklarında ortaya çıkar. Bronşit, zatürre, akciğer hastalıkları, astım bu tarz hastalıklara örnek olabilir. Öksürük şurubu kullanmak balgamlı öksürük halinde durumun daha kötüye gitmesine neden olur. Bunun yerine öksürüğü doğal çözümlerle deneyebilirsiniz. Balgamlı öksürük şikayeti su tüketimi oldukça önemlidir. Su tüketimi ile beraber kuruluk ve akıntının tahriş edici özelliği körelir. Pastil kullanımı boğazı yumuşatarak balgamın tıkadığı solunum yollarının açılmasını sağlar. Sıcak bir duş alırsak burun ve boğazı tıkayan balgamların yumuşayarak akmasını sağlarız.
Oda spreyleri, deodorant, parfüm gibi kokular mukus üretimi sağlayacağı için uzak durulmalı. Ilık bitki çayları rahat nefes alımını sağlar. Çocuklarda öksürük neye gelir? Çocuklardaki öksürük sık sık görüldüğü bilinmektedir. Çocuklar çok hareketli oldukları için terlemelerle beraber öksürük kendini gösterir. Aslında bu öksürükler solunum yolu enfeksiyonlarının habercisidir. Çocuklarda öksürüğe iyi gelen şeyler nelerdir? Öksürük 2 veya 3 hafta geçmediyse dikkat etmeliyiz. Öksürükle beraber morarmalar gözlemleniyorsa yine dikkatli olmalıyız. Gece uykularında öksürük rahat bırakmıyorsa, öksürükten kan geldiyse mutlaka doktora başvurmamız lazım. Çocuklarda evde uygulayacağınız en güzel yöntem: 1 bardak sütü ısıtın, 2 yemek kaşığı balın sütün içine ekleyerek karıştırın. Karışım içine biraz da karabiber ekleyin. Daha sonra çocuğunuza bu karışımı içirin. Bunun dışında günlük su tüketimin sayısını arttırarak özellikle balgam, öksürük sorunlarını da azaltabilirsiniz. Bazı bitkisel çaylar bir çay bardağı olacak kadar hazırlanarak çocuklara verilebilir. Bunlar ıhlamur, ada, yasemin çayı olabilir. Öksürük neden olur? Öksürük nedenleri kuru ve balgamlı olmak üzere iki başlık altında toplayabiliriz. Kuru öksürük neden olur? Öksürük oluşumu etkileyen birçok etken vardır. Üst solunum yolu hastalıkları, nezle, grip, faranjit, astım gibi hastalıklar kuru öksürük tipine neden olur. Boğazda sürekli gıcıklık hissi vererek öksürme savunmasını geciktirir.